Wel, in ñé si cheart rámíochta dóla muid go leor faoin na cábh amste. Dóla muid céir de sprí le cábh amste. Cé sin a ríist? Cábh amste. Is rud nó go líomhíochta a dhéanann tú i do chud am sir chun an tám a chá. Wel, go hindúil bín srálamh agus go líomhíocht a tastal le na cábh amste. Bín tú i critsal le odan agus biorán. Bín tú a dathú le na marcorí. Bín tú a paintal le paint agus le scúbanna. Agus nir vín tú bácal, bín tú a meá. Bín tú a measca le spúnog agus go minic bín tú a geara le scían. Bín tú a casa leis na huair le sí. Agus bín tú a cical an líróds. Cé dhéanans muid lob seo? Bín muid a léamh na lára agus bín muid a bolle an slitter leis a goman. Smuoinar sin, tá gníomhíocht agus trálamh a tastal. Inis muid go clifa beag immerts dar bhainm bandaí grúige agus tá mis go na cartaí seo a seo a úsáid. Inis, tá banda grúige dinta amsa in seo as ritsogaí. Agus te anéis go le in na Somália is féidir leat ritsogaí seán na úsáid agus le jaar suas agus an sin a cheangals le chéile din cíns go slíimeadir agus an sin bei banda grúige ad chun an clifa seo immerts. Chomála sin tá cartaí am agus na cartaí seo tá cábh amste. Agus cáimiise an banda grúige a chur mar dús. Síireach mar seo. Nis, scris se seo mar roig ach is cuma. Agus an sin, tá má goile an carta a fiocas suas agus a lagan síireach banda grúige agus tá gléhéib cutsam garta ons go meis an gramú a gert. Nis, tá carta mo chloigan, níl sam ce tá scríomhtar, nó cin picture tá ach tá má goile cúpla ceis a chur áirise Somália. Agus tá gur go nearasib sin na freagraílumm. Agus an sin chur má cúpla ceis seile agus béidir go neoin I garta. Inis, bhfuil muid ré? Ceir go leor. Chéad ceis. I nghinan tú an cábh amste seo tíomh mó, go hindúil. Níanam. Ceir go leor. Níanam tú tíomh mó. I nghinan tú an cábh amste seo sa siomra sitse ag I máirt? Níanam, mar sin ní clifa báirt tá. I nghinan tú sa gisneacha. Dinam. Ceir go leor. Mas tú céad eile bhacht sin. An míon míos a tastal weit? Aontocht, mae cheap a gúil sam céad a hain. A chur mae ceisiúán eile arátis. I míon scálaí cisne a tastal weit. Bíon. A bácal? Fangam lan mer. Bhí sé sin na gceart. Aontocht. Chéicheán eile. Nis mag le ramú síos go ar dús, go sin tosama le mo chud ceistinaí. An féidirlumm a seo immerts le mo cháde. Is féidir, aontoch. A dastíon scúpaní ag paintwem. Ní hastíon. Ceir go leor. I ngimbrion na tíomh mua. Imrion. Bhfuil líróid a tastal. Tá a bhfuil bata nó máide a tastal wem. Tá. Tá mae cheap gúilte seo geartam. Golf. Beag nach. Chéad ceanna le mar sin. Ómán sa bhíonn sin, níl sam ce tá scríomhta ar seo, mar sin chur mae ceisnaí I ríist. I ngimrinn ma a seo le mo cháde. Imrion. An bhfuil fur an na tastal, nó rá ar an na tastal. Rá ar an, aontoch. An bhfuil líróid a tastal? Tá? I gimmert pelle? Mas tú? Aontoch, bhí sé sin na gceartam. Inis is féidir líbse a seo na Somália, nádin dermod tastan péidir ritsogaí, cartaí le picturíad agus an sin is féidir a sinna immerts líbhéin Somália.